إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn donn nou enn zoli din pou nou met an pratik. E bote sa din la, li reflekte dan tou fason. Enn parmi seki sa din la li ansegn nou, kan nou pe pratik nou din, nou pa get zis nou tousel, me nou get lezot. Selwi ki finn konpran Lislam, e li finn konpran ki Lislam se sel sime ki ena pou nou mars lor la, afin ki nou sov nou lapo kont dife lanfer, alor li pou konpran ki parey kouma li ti kontan ki li sov so prop lapo kont lanfer, li ti pou kontan osi ki li sov lapo lezot depi sa dife la. E bote sa din la, li reflekte, sirtou kan Lislam finn ansegn nou, kan nou pans lezot, nou pans bann ki pli pros ar nou, bann ki sou nou responsabilite an premie. Napa gagn traka bann dimoun ki parfwa ou napa mem konn zot e ou pena okenn relasion avek zot, me koumans par gagn traka de bann dimoun ki pli pros avek ou, bann ki sou ou responsabilite. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." O bann ki finn amenn iman, sov zot mem e zot lafami kont enn dife, vedir dife lanfer. Azordi zour ena boukou dimoun, zot koz Lislam, zot ena komanter lor imam. Mo pa dir ki imam, fodre pa gagn drwa fer komanter lor li. Me ena bann dimoun, se sa zot travay oubien zot rol parfwa dan masjid, zot vey erer dan masjid, zot trouv erer de imam, me zot napa pe realize zot garson pe dormi ler fajar. Zot napa realize avek ki labiyman zot tifi pe marse lor lari. Alor, si enn dimoun, li ti gagn sa traka la, an se konsern bann ki sou so responsabilite, e li ti konn konbien linn fayir dan met Lislam dan bann ki sou so responsabilite, alor ti pou ena enn kadna dan so labous, an se ki konsern komanter lor intel oubien lor intel. Nou pa dir, kan enn dimoun pe fer erer akoz ki li enn imam, nou les li fer erer. Nou pa dir kan enn dimoun ena enn sertenn defo, enn sertenn mankman dan li, akoz ki li enn imam oubien akoz li selwi ki pe fer da'wa, nou res trankil. Me selman, nou fer diferans ant enn dimoun, li trouv enn kiksoz ki napa bon e li pe konseye, sa li enn bon kiksoz, e enn dimoun ki li napa trouv so erer, li napa trouv konbien li linn fayir, li trouv erer de bann ki pe fer da'wa, li trouv erer de bann ki pe koz Lislam. Alor, bann frer e bann ser, azordi, kan nou get konbien dimoun, alhamdulillah, si zot finn gard enn long labarb, alhamdulillah, si zot pe fer sink fwa namaz, alhamdulillah, me si nou poz kestion, kot to prodiksion? Ki to'nn prodwir lor sa later la? Kot to garson? Kot to tifi? Alor, ou pou trouv boukou bann ki ena long labarb. Nou pa pe dir al raz labarb la, non. Boukou bann ki pe met thawb, nou pa pe dir al tir thawb la, me nou pe dir, atansion, shaytan, nou finn gagn anbete par shaytan. Atansion, nou gagn anbete par shaytan, par nou salat ki nou pe fer, par nou labarb ki nou pe garde, par thawb ki nou pe mete. Atansion, nou gagn anbete par shaytan, nou pe krwar nou fini ariv lor bit, nou fini gagn lekours, ena zis pou enn pa ankor pou nou rant dan Jannah. Nou napa pe realiz kantite mankman ena dan nou, kantite ki nou finn fayir dan nou responsabilite. E la, nou pe ariv, nou kapav dir lafin lane, dan lesans ki lekol pe al termine e konze pe rantre. Se enn parmi bann moman kot enn papa, enn mama, li kapav poz li kestion e li esey mezire enn tipe ki li'nn fer pou so garson, ki li'nn fer pou so tifi pandan sa enn an ki finn traverse la. Konbien letan nou zanfan finn traverse dan lekol e konbien letan nou zanfan finn traverse dan madrasa, sa nou tou fel ladan, parski nou viktim d'enn sistem. Parski nou viktim d'enn sistem. Me selman, sa pa pou enn rezon pou ki enn dimoun li negliz so din o konple dan sa lekours lekol la. E se sa nou rapel enn tipe azordi. Konbien nou pous nou zanfan kote lekol? Konbien nou pous nou zanfan kote akademik? E ki nou napa, kouma dir, ki vizion nou napa fer an se ki konsern reisit nou garson? Nou oule 5A, 5A plis, nou oule 6 inite, nou oule lorea, enn fason parle, pena limit dan nou vizion, e pena, kouma dir, nou satisfe avek enn tigit. Nou oule pli gran reisit la. Kanta axirat, oubien konesans din de nou zanfan, kit, kouma dir, li fer enn gran reisit sa, kouma dir, li preske pa exis mem dan lespri boukou, mazorite bann paran, me enn ti reisit, mo garson resi konn lir Koran. Mo garson ena enn tipe Koran dan so leker. Mo garson konn fer salat. Antan ki enn mudarris dan madrasa, mo kapav dir ou, ena zanfan vinn madrasa, li aprann Koran, dan 2 an, 3 an, ou met li ninport kot sa dan Koran, li lir, li pou lir. Me ena zanfan, li fer 10 an dan madrasa, li pa konn lir Koran. Li pa konn lir Koran. E definitivman, ou pa pou kapav dir ki oustad la an tor, parski dan 3 an, lot la inn konn lir Koran. Kouma sannla 10 bann ane, li vini e li pa konn lir Koran, enn parmi se iresponsabilite paran. Iresponsabilite paran, paran inn pran, inn zis zet dan madrasa. Inn pran, inn zet dan madrasa san enn swivi. E sa, konbien fwa nou finn dir, bann frer, enn fason parle, enn papa, enn mama, li pena pou dir so garson lir Koran. Pena pou dir. Ki li bizin fer? Dir oumem lir Koran. Enn papa, li bizin dir limem, inn ariv ler pou to lir Koran la. Enn mama bizin dir limem, inn ariv ler pou to lir Koran. Kan mama la, papa la lir Koran dan lakaz, insha Allah, zanfan la pou swiv. Me, lir to Koran, to vinn lir to Koran, e li, li papa, li, li pa pou lir, me konbien fel koumsa? Donk, bann frer e bann ser, pena dout, nou pe viv dan enn pei kafir, ena boukou bann kiksoz ki, kouma nou koumanse mem, nou kwinse avek sa sistem ledikasion, kot linn aras nou bann zanfan, fer nou met nou zanfan dan enn lekours, fer nou met nou zanfan dan enn lanvironnman, enn lanvironnman pouritir, enn lanvironnman pouritir. E pena personn ki pou kapav dir lekontrer, sa lepok ki nou pe viv. E parfwa ena bann paran, zot fer kiksoz ki vreman pa gagn konpran. Ou anvway ou garson lekol islamik, ou anvway ou tifi lekol islamik, kifer? Akoz Islam. Apre ou anvway li leson kot ena garson, tifi, Pa kone si pa pe fer konpetision pou ki bann tifi al mont, al kone ki groser lazam zot ena. Se dan bann plas parey, ou anvway ou tifi pou pran leson, ou anvway ou garson pou pran leson, ki fer? Li bizin gagn enn bon rezilta. Li bizin gagn enn bon rezilta. Eski dan kabar pou poz ou kestion, ou garson ti gagn A oubien A plis oubien gagn B? Sa kestion la ki pou poz ou. Me selwi ki linn anvway so garson pou pran leson kot ena mixite, li pou bizin reponn. Selwi ki inn anvway so tifi, inn kapav met hijab, jilbab, me ansam avek sa, dan sa latmosfer ki li haram, enn latmosfer satanik, kot tou garson kontan tou tifi, kot sakenn pe koz konsernan so bann avantir lor Facebook oubien, kouma dir, kan bann lavi ki zot amene malprop, nou pran nou zanfan, nou met dan enn latmosfer parey. Eski, kouma dir, nou pou gagn rezon kot Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn sime kot nou pou gagn rezon, Allah, mo'nn bizin avoy mo garson leson? E sa, li enn kiksoz, kouma dir, linn rant dan nou sistem. Ki sa garson ki pa pran leson la? Ki sa tifi ki pa pran leson la? Nou kapav dir zero, exsepte selwi ki inn konpran Lislam, so mama, papa finn konpran Lislam. Mo garson, aprann kantite ki to pe kapav, me dan halal. E sa, li montre nou kouma sa ommat la, kan koz dunya, li nepli konn halal, haram. Konbien dimoun kan koz biznes, ena pou gagn larzan, li kapav koz Lislam, vedir A a Z, me kan ariv kot so biznes, pou dir ena halal, haram, la pa gagn drwa koz Lislam. Koumsamem, ledikasion dunya, se dunya. Ledikasion dunya, se dunya. Alor la ou trouv, kan inn ariv pou gagn dunya bon rezilta, li pa pou satisfe so zanfan, li pase. Li pa satisfe so zanfan, inn gagn enn bon rezilta. Li, li pe viz, kouma dir, so garson bizin gagn pli bon rezilta. Li viz pou so garson gagn, so tifi gagn pli bon rezilta, alor mem si ena pou travers par haram, traverse mo garson, pa enn problem, Allah pou pardonn twa. Traverse mo tifi, mem si ena pou al kolez, kot kouma dir to pa pou gagn drwa met hijab, jilbab, pourvi ena enn kouler ver lor twa pou rekonet twa kom kato ver, mem si to mole deor, pa enn problem. Mem si to mole deor, pa enn problem. Mem si zom pou vinn ansegn twa, pa enn problem. Pourvi to et rekoni kom kato ver dan lasosiete. Konbien dimoun rant dan sa sistem la? E pa koz salat. Pa koz salat. E enn fason parle, si nou pe detrir salat dan nou zanfan, ki Lislam nou pe mete dan li? Nou bizin koumans par samem, enn fason parle, koumans par samem, terminn par samem. Samem nou rol lor later, nou fer salat. Enn mizilman, si nou konpran Lislam, samem so rol lor later, tawhid dan nou leker, nou viv avek sa. Si nou gagn larzan, nou ena mwayin, sa osi, si nou ena larzan, nou ena mwayin, nou al fer hajj enn fwa dan lavi. Si nou ena larzan, nou donn zakat, si pena, se enn fason parle, si ena pou pran, noumem nou pran. Enn mwa roza, ki'nn reste Lislam alor? Ki Lislam inn reste? Se salat. Akoz samem ki Imam Ahmad rahimahullah li dir, si enn dimoun anvi kone kantite li serye, li serye dan Lislam, gete kantite ou serye dan salat. Kantite serye ou serye dan salat, samem kantite Lislam ou ena. Me, kouma nou abitie dir, si pe ena enn demann de fami, enn rapros ant de fami, kote garson, kote tifi. Si ou zis asiste sa bann premie rankont, kote garson inn vinn kote tifi, kote tifi inn vinn kote garson pe koze, si ou tann koz Lislam sa, ou kapav krwar kote garson, ki kalite Lislam ena? Si ou al tann pe koz Lislam la, ou kapav al krwar kote tifi, ki kalite Lislam, kalite pratikan zot pratike. Me sa se zis koze sa. Koz Lislam, se pa Lislam. Lislam, se seki nou pratike. E li koumans par salat. Ou kone konbien dimoun ziska ler ankor so kota pa'nn diminie an seki konsern rat fajar? Pandan 20 bann ane li koumsamem, so kota rat fajar ti de par semenn, li ankor parey, pa'nn diminie. Bizin rate, pa pou kapav gagn fajar toulezour, An jamaat, pa kapav sa. Inn fini kouma, inn fini dres sa papie la avek Allah. Mo fer Fajar mwa, me de zour bizin plonze. De zour bizin vinn an retar. Ou kone konbien, nou pa pe koz ki, selwi ki pa fer namaz, nou. Nou pa pe koz mwa bann vagabon la, nou. Nou pe koz sa dimoun ki, koumadir, li fer Fajar. Konbien bann ki fer Fajar rate la bizin sa? E ena, si so zanfan pa ti vinn madrasa, pa ti tande, li ti pou al krwar sunnat Fajar se apre Fajar sa. Toultan sunnat Fajar, zame gagn sunnat avan Fajar. Toultan sunnat Fajar la apre Fajar sa. Me ki tarbiya ki nou pe fer pou nou zanfan? Donk, bann frer, sa sistem ledikasion ki nou tou pe travers ladan, li enn sistem haram, personn pa pou gagn drwa dir lekontrer. Kantite ki nou konsian li haram. Kantite ki nou konsian ki nou bizin fer zefor pou sov nou lapo kont sa, seki nou apel salat, pa'nn gagn le salat dan lekol. Pa pou gagn salat, parski apre lekol, ena pou pran leson. E kan li vini, Magrib parfwa li dan bis. Aster si zot lor mazhab ranplase, pa kone si zot ranplase, me anverite ranplas salat na pena sa. Seki nou apel ranplas salat, pena sa. Allah pa'nn anvoy ou pou vinn fer, pou al lekol, apre si to gagn letan fer salat, sa kalite salat la, Allah pa bizin sa kalite salat la. Allah inn anvoy ou pou fer salat. Allah inn anvoy ou pou fer salat. Fer ou salat. Apre ou gete ki ou pou fer. Pa dir mwa ou pou fer seki ou le, apre ou fer enn trasman pou salat. E sa pa apel fer salat, sa. Sa kalite salat la, se pa ou pe montre ki ou ena respe e ou pe respekte lalwa Allah subhanahu wa ta'ala lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, bann frer, sa dan limem li enn gran refleksion. E definitivman, li pou terminn par enn sel pwin. Li pou terminn par enn sel pwin. Eski mo dispoze perdi dounia pou mo gagn axirat oubien non? Eski mo dispoze perdi dounia pou mo gagn axirat oubien non? Ledikasion akademik, li terminn par sa enn pwin la. Si ou'nn resi konpran, wi, mo dispoze perdi, alhamdulillah. Si ou dir non, mo pa dispoze, alor pouse ale mem. Pouse ale mem. Nou pa pe dir ki ou zanfan pa gagn drwa vinn dokter, ou zanfan pa gagn drwa vinn lot. Non, sa pa haram li. Me eski ou pe travers par sime halal oubien ou pe travers par sime haram? Sa ki inportan. Sa ki inportan. Donk, nou pa kapav expect nou pe viv dan lemond, dan lezane 2000, dan enn sistem kot kafir, se zot sistem sa. Zot aras ou zanfan depi ou. Zot aras ou zanfan depi ou. Zot aras ou zanfan depi so din. Zot touy din depi dan sa zanfan la. Nou tou nou'nn al lekol. Nou tou nou'nn al kolez. Nou konn sa lavi ki traverse la. E kan, a ki pwin, kiksoz ki personelman mwa mo rapel profeser, konbien fwa mo'nn tann pe dir, tou relizion, nou tou pe ador Bondie, me sakenn dan so fason. Nou tou pe ador Bondie, me sakenn dan so fason. Konbien fwa mo'nn tann sa dan kolez? Konbien fwa? Sa seki ete pe invit ou zanfan ver koufr. Pe invit ou zanfan ver koufr. E kouma ena sertin dir dan Liniversite Moris, ena enn dialog ki dir, to koup sannla, to koup lot la, mem kouler disan sorti. To koup Anil, to koup, sipa Vicky, to koup Jean-Claude, to koup Mohammad, disan rouz mem ki pou sorti. Vedir tou parey sa. Se sa kiksoz la, se ver sa kalite lavi la ki dimoun pe invite, zot pe invit ver sa. Bann koufar pe invit ver sa. Alor, bann frer, konsian, konsian ki nou pe viv dan enn sitiasion kot ena enn gran danze. Ki serti ou tifi inn gagn 6 inite, oubien linn gagn konbien A plis dan so HSC, pena salat dan so lavi. Oubien Lislam inn preske disparet dan so lavi, li nepli rezonn kom mizilman. Ki serti tousala? E ki sa pou profit ou? Ki pou profite? Kouma ou pou al reponn sa kot Allah? Enn zanfan, se enn amanat. Enn zanfan, se enn amanat. Kouma ou elve li par permision Allah subhanahu wa ta'ala, si ou pran ou prekosion, an zeneral, li pou vinn koumsa mem li. Me ena boukou dimoun parfwa dir, non, mo pe pran enn prekosion, me selman, me selman. Parfwa, zanfan sorti move, me parfwa, li pa pe pran prekosion la, li pe krwar li pe pran prekosion. Li pe krwar li pe pran prekosion, me anverite li pa pe pran prekosion ki bizin. Alor, bann frer e bann ser, kiksoz la, si nou ti pe viv dan enn lemond nou napa konn seki'nn traverse, konbien tifi mousalmann inn tom dan zina, konbien garson mousalmann dan zina, konbien garson mousalmann dan ladrog, atraver kolez, si nou pa ti konn tousala, nou ti pe viv dan enn pei, zame nou'nn tande tifi mousalmann inn sove, inn al fer letour dife, akoz ki li'nn kontan dan lekol, li'nn kontan dan kolez. Si zame nou ti tann sa, nou ti kapav, ok, petet pe egzazere. Me enn fason parle, ena enn landrwa ki nou viv dan sa pei la, kot pa finn ena enn tifi mousalmann inn sove, inn ale? Eski ena enn landrwa ki nou pe viv dan sa pei la, kot pa finn ena, kouma dir, garson inn kontan, tifi inn kontan, inn fer zina, nou pe viv, eski ena enn landrwa koumsa? Me eski nou pe kontan kiksoz la travers lor nou? Ler nou dir, get sa, hein, si mo ti kone, mo pa ti pou anvway mo tifi pran leson. Si mo ti kone, pou vinn pase, pou vinn gagn bon rezilta, pa neseser, kouma dir, flying colours, li pa ki ete, pa neseser, kouma dir, li ti bizin gagn bon rezilta. Pa atann kiksoz. Si ou pe pran tro prekosion, ou zanfan pe gagn bon rezilta, zoli rezilta, alhamdulillah. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Me konpran seki nou pe dir. Si ou pe resi ariv ziska sa kiksoz la, san kraz ou din, san travers par haram, pena personn ki pou vinn dir ou haram. Personn pa pou gagn drwa dir non, ou zanfan pa gagn drwa arive. Me si pou pas par haram, kraz din, mwa mo dir, pena personn ki pou kapav vinn dir halal. Pena personn ki pou kapav dir halal e pena personn ki pou gagn rezon kot Allah subhanahu wa ta'ala, mo'nn bizin avoy mo garson, mo'nn bizin avoy mo tifi. Bizin? Pena nanye ki bizin. Pena nanye ki bizin. Ena boukou fraka deor. E zordi, bann frer, nou konn tre bien alepok ki nou pe viv. Lontan, si enn garson inn kontan enn tifi, kapav li pou atann samdi. Si li ena kas dan so pos, lerla li pou resi, si pa pran bis, li pou al Port-Louis oubien Curepipe, li pou resi zwenn so 35. Sa lepok la. Zordi avek so portab, avek so webcam, enn fason parey, li fatige get tifi la, tifi la fatige get li. Sa lepok ki nou pe viv. Sa lepok ki nou pe viv. Lontan, zame enn tifi, zame li'nn trouve mem, si pa li pa'nn gagn mem enn dialog avek enn kafir. Me zordi avek so Facebook, li koz avek seki li oule. Li lir seki li oule. Li temwagn seki li oule, vedir dialog ki pe traverse dan sa lemond la. Se sa lemond ki nou pe viv, bann frer, bann ser. Fodre pa nou krwar, kouma dir, nou pe elwagne avek qiyama. Non, nou lepok pe koste avek qiyama. Pa krwar, kouma dir, si nou pe fer enn ti neglizans, pou ena enn ti neglizans mem dan nou zanfan, selman li pou enn extra bon mizilman, non. Ti neglizans, li pou anpire, li vinn enn gro neglizans. Alor, bann frer, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa trap nou pou nou bann mankman. Allah Rabbul Alamin, li gid nou pou nou retourn ver Lislam otantik. Sa, sete vreman enn gro problem dan nou sosiete. Enn gro problem dan nou sosiete. Kan ena sikse dounia, nou pa get haram. Kan ena bon rezilta, bon kolez, enn profeser, tou bann ki pran leson ar li bizin gagn A plis, kouma mo garson pa pou al pran leson ar li? Enn profeser, tou bann ki pran leson ar li, klase HSC, kouma mo tifi pa pou al pran leson ar li? Bizin pran. To al dir Allah ti bizin pran laba. E to al dir Allah, mo tifi ti bizin pran leson parski ti bizin klase li. E la ou al reponn Allah Rabbul Alamin laba, e ou konn tre bien ou, li pa pou marse kot Allah. Li napa pou marse kot Allah subhanahu wa ta'ala. Lislam, se pa zis ou koz Lislam, kan kouma dir pou ena demann garson koz Lislam, kote garson, kote ti mama, kouma dir pli bon mizilman ki zot napa ena, non. Konn ou prodiksion, ki ou'nn prodwir lor sa later la. Ki ou'nn prodwir lor sa later la antan ki zanfan. E si ou zanfan pa'nn vinn droge, ou zanfan pa dan zina, ou zanfan pa lot, li zis enn dimoun ki napa ena, kouma dir, lamour salat dan so leker, ou'nn perdi ou. Si ou zanfan, li zis sa dimoun ki pena lamour swalat dan so leker, ou'nn perdi, mars lor later dir, mwa enn dimoun ki'nn fayir, mars lor later dir, mwa enn dimoun ki'nn fel mwa, mo zanfan pena lamour swalat dan so leker. Me nou bliye sa, nou dir, imam, seki inn koze zordi enn tipe tro kri. Zordi seki inn dir dan leson pa bon. Ou pa pe realize kantite ou pe sarye. Nou pa dir ki imam, li gagn drwa koz seki li oule, oubien li pa fer erer. Nou pa pe koz sa, nou. Nou pe dir, ena sa maladi la, dan boukou dimoun. Li gagn traka imam, ki erer pe fer, ki napa pe fer, ki ti bizin dir, ki napa ti bizin dir. Li pa gagn so traka ki li'nn prodwir lor sa later, so tifi kouma marse, so garson kouma marse, li pa gagn sa traka la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Allah Rabbul Alamin, li gid nou ver so semin drwa. Allah Ta'ala protez nou kont shaytan e so bann azan. Allah subhanahu wa ta'ala met Lislam dan nou, dan nou madam, dan nou zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala, li gard nou lor so semin e li protez nou kont semin ki amenn ver lanfer. Amin. Astaghfirullah. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Bann frer e bann ser, enn parmi bann fason ki nou kapav koriz enn tipe erer ki nou fer dan nou fason elve nou zanfan, se sa mwa novam, desam la, omwin pous nou zanfan plis ver din. E li responsab, li enn responsabilite lor bann masjid, lor bann dirizan masjid, sirtou dan novam, desam, organiz bann aktivite din. Aktivite din, se pa al mont bisiklet oubien piknik, non. Sa so papa kapav amenn li al mont bisiklet, so papa kapav amenn li piknik. Nou dir, organiz bann aktivite islamik an se ki konsern ledikasion. Pa al konpran, nou dir, aster masjid pa gagn drwa organiz enn sorti pou zanfan. Pa sa. Nou dir, ena bann masjid kan dir, gagn bann zenes pou, vedir dan novam, desam, ki li'nn konpran par gagn zenes la li, ki li'nn konpran par aktivite zenes, enn semenn nou pou al mont montagn, enn semenn nou pou al mont bisiklet, enn semenn nou pou al plonze dan lamer, enn semenn nou pou al dan lafore. Se pa sa, sa bann kiksoz ki nou pa dir li haram, me se pa sa da'wa. Sa paran, li gete kouma li pou fer. O nivo masjid, si nou pe organize, li pa enn problem. Me se pa rol masjid sa, amenn zanfan mont bisiklet oubien mont montagn. Rol masjid se met Lislam dan sa zanfan la, ledikasion sa bann zanfan la. Alor li inportan, sak masjid, me pe fer, organiz bann program spesial dan novam, desam. E sa konze, an se konsern, vedir nou zanfan pas pli boukou letan dan masjid, pas pli boukou letan avek moudarris, pas pli boukou letan avek Koran, pas pli boukou letan avek hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li inportan bann aktivite parey, okontrer, si kapav fer bann konpetision e bann frer kapav kontribie par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se bann bon aksion, kontribie pou bann pri dan bann konpetision ki nou pe fer dan nou masjid, nou organize, nou fer enn quiz, oubien enn ninport ki konpetision Koran, oubien konpetision hifz, mo la pou ofer enn pri. Alor, se enn fason ki nou pe ed pou ki nou kapav sov nou bann zanfan. Alor, li inportan, e pli inportan ki sa, dan lakaz. Pli inportan ki sa, dan lakaz. Fodre pa enn paran, e sa konbien fer sa, nou zanfan inn fatige, inn boukou aprann, boukou aprann la, novam, desam, les li repoze enn tipe. Li'nn deza pandan sa 10 mwa la, li'nn kraz din. Ala ou dir li 2 mwa, al kraz din la pli bien ankor. Al res kot kala, al res kot kalou, al res kot poupa, al res kot poupou, al res kot tou seki ena. Al anba lamer, al lor montagn, al partou. Vedir, fini to letan ankor. E finalman, ki Lislam pou ena dan sa zanfan la? Nou pa dir ki inn gagn konze, aster blok ou zanfan dan lakaz, pa amenn li promenn. Kifer nou pe dir, nou pa pe dir, nou pa pe dir, parski ena sa bann dimoun ki zot la pou konpran traver. Aster inn gagn konze, pa amenn nou zanfan osi promne. Pa sa ki pe dir la. Pa sa ki pe dir. Amenn ou zanfan promne. Amenn ou zanfan promne. Fer ou zanfan promne. Me Pa dan enn fason, kouma dir, pou li, konze se promne, konze se touy letan, konze se fini letan. Non. Organize, planifie kouma nou avek nou zanfan pou travers enn bon konze, nou lektir Koran, nou al fer Fajar an jamaat, pran ou madam, ou tifi, nou al fer Fajar an jamaat, e apre Fajar, direk nou pou al lamer. E sirtou la, Fajar boner, ou fini ale, ou fini vini, kafir pa ankor vinn lamer. Ou fini ale, ou fini rant lakaz, kafir pa ankor vinn lamer, la Fajar boner, ou pran ou madam, ou zanfan, e nou al fer Fajar masjid, apre namaz, direk nou al lamer, nou retourne. Pe parl d'Allah, se enn bon kiksoz, pandan, kan retourne, lir Koran, apre enn sertin moman, nou al madrasa. Alor, tousala, li inportan, bann frer. Allah subhanahu wa ta'ala finn plas sa responsabilite la lor nou. Li nou devwar pou ki nou elve nou zanfan. E konbien pe fayir, kan nou dir konbien bann frer, se pa zis bann, kouma dir, ki pena din dan zot. Konbien bann ki ena din dan zot pe fayir. Konbien bann ki mont lor minbar explik din, zot fayir. Pou plizier rezon, enn parmi se kan pa'nn konn amenn rol papa, pa'nn pran responsabilite kouma bizin, finn ena tro gro neglizans, finn ena tro gro neglizans, finn pous zis kote dounia, pa'nn pran kont din. Alor, pa fer bann erer ki bann ki avan nou finn fer erer, oubien bann ki ansam avek nou pe fer erer, e ou pe trouv konsekans de sa bann erer la. Pa fer sa mem bann erer pou ki demin ou al regrete, ou perdi ou zanfan, ou zanfan nepli ena din dan li. Allah subhanahu wa ta'ala, se lor li ki nou plas nou konfians, se avek li ki nou plengne, se avek li ki nou ena lespwar, se avek li ki nou sers proteksion e ed. Pena personn ki kapav ed nou dan sa sitiasion ki nou pe viv la, e pena so ed ki pou, kouma dir, kapav ed nou pou ki nou reziste kont sa bann tantasion la apar li. Donk, se avek limem ki nou sers ed, se avek limem ki nou sers proteksion, se lor limem ki nou gard lespwar. E Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki, kan nou pou gard lespwar lor li, nou pou sers ed avek li sinserman, e nou pou montre nou kom bann mandian devan li, nou pou montre nou kom bann ki vreman nou pe sipliye li. Allah subhanahu wa ta'ala, li napa pou retourn nou lame vid. Allah subhanahu wa ta'ala, li napa pou deles nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou onor so promes, si vreman nou fer seki li pe demann nou pou fer. Donk, li pou onor nou lor sa later la. Li pou onor nou zanfan lor sa later la. Fer kiksoz ki Allah finn dir fer. Fer kiksoz ki Allah finn demann ou pou fer. Pa amenn ou lavi dan, kouma, direksion lenor, e ou pe atann pou ki Allah Ta'ala fer ou ariv ziska lesid. Sa, Lislam pa'nn ansegn ou sa. Pran sime ki Allah Ta'ala finn ordonn ou, gard lespwar Allah Ta'ala pou fer ou ariv ziska sime la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.